Ne dedin Mina az önce? Ne dedin az önce? Eda? Ece? Bana anne demiyor. Anne diyordu 7 aylıkken. Şimdi büyüdü, Ece'yi öğrendi. Ece diyor. Bir ara Eda diyordu. Ondan da vazgeçti şimdi. Sadece Ece. Ne dedim Mina az önce? Ece. Ece mi demeyi seviyorsun? Ayıp olmuyor mu biraz? Ece? Söyle Ece. Eda? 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 Unuttun mu Eda'yı? Anne? Anne? Uyurken falan böyle acıktığında falan anne diyor. Saçımı da olmuştu zaten. Kriz başladı. Bye.